Oke teman-teman, saatnya kita bersihkan mobil pasir berlumpur. Kita bongkar dulu pasirnya teman-teman. Wow, mantap. Wadidaw, bukan mainan teman-teman. Wow, mobil truk dam. Mantap sekali. Wow, apa ini? Mantul eksavator. Keren. Kita bongkar lagi pasirnya teman-teman. Wow, mobil truk molen. Mantap. Oke teman-teman, pasirnya sudah habis. Ayo kita bersihkan. Keren, jadi bersih. Mantap. Kita lanjutkan bongkar lagi pasirnya teman-teman. Wow, mainan teman-teman. Mantul, mobil polisi. Mantap. Wow, mobil off-road. Keren. Kita habiskan dulu pasirnya teman-teman. Pasirnya sudah habis. Ayo kita bersihkan. Wow, jadi bersih. Mantap. Kita lanjutkan teman-teman. Wow, menemukan mainan lagi teman-teman. Wow, apa ini? Loader. Keren. Kita bongkar lagi pasirnya. Wow, mobil ambulan. Mantap. Oke teman-teman, pasirnya sudah habis. Ayo kita bersihkan. Keren, jadi bersih. Mantap. Kita lanjutkan teman-teman. Wow, Slender. Mantap. Wadidaw, mobil truk kebersihan. Keren. Kita bongkar lagi pasirnya teman-teman. Pasirnya sudah habis. Ayo kita bersihkan. Wow, mantap. Jadi bersih. Keren. Oke teman-teman, kita lanjutkan. Wow, mobil balap. Mantap. Wadidaw, mobil truk tangki. Keren. Kita bongkar lagi pasirnya teman-teman. Oke teman-teman, sudah habis. Ayo kita bersihkan. Wow, mantap. Jadi bersih. Keren. Oke teman-teman, kita lanjutkan. Ini truk yang terakhir. Wadidaw, mobil pemadam kebakaran. Wow,
mantap. Wow, apa ini? Mobil truk monster. Keren. Oke teman-teman, kita habiskan dulu pasirnya ya. Pasirnya sudah habis, ayo kita bersihkan. Wow, mantap. Jadi bersih, mantul. Jadi bersih-bersih semua teman-teman, mantap. Oke teman-teman, sekian dulu ya. Jumpa lagi esok hari. Bye-bye teman-teman. Jangan lupa di like dan di subscribe.